Pekogi dong dwong mukato kare. An aneno lutinowa mogo ma nongo aneno gurye ka nget Stanbic Bank kenyo. Nongo gitye ka teko komgi aye dong. Meno lumegiwa, meno lutinowa. Myero wan onen yo me konyogi wek gua woko ki ka kenyo. Meno ducu weng tic pa memba me palament. Memba me palament myero owiny peko pa dano kit ma tye kwede. Pi meno kulu, kuma bene kulu lawotwu obedo tye i ngeya. Wun wungeyo Lubanga kene ma onongo twero cung kany Cica. Lubanga kene oweko cungo o pi woro an. Ki lucungo mukene, lacungo pa FDC bene oweko cungo o pi woro an. Ki lacungo mukene ma nyinge Edward Odong, en bene oweko cungo o. Ento wadong mere ki moni. Ma kadi dong itwak ki ning pe cek, ento enoni pe myero omi lworo. Alegowu ni i nino 15 wupuk woko con. Kwir wan obegwoko, ngati mo ma obegudo kwirwa peke. Pe dok an aye a minista ma dul ma loyo yer tye i te ministry ma mega. An pe atye i dul me yer ba, ento an akonyogi me rayo cene me konyogi ki me lok pigi. I kabinet. Ci alegowu ni cawa acel myero onong nongo dong wun wutye ka ma kibolo iye kwir, wek kine ma cawa angwen romo nongo dong lok otum woko ba, wek ngat mo pe dok obed ka cero lok mapol. Kikwan kwir-ni woko, wayubbe dong mere me kwer, ka dong nino me kwonge oromo. Kong wacitu wanyatte i Kampala. Kit ma wabitimo ma acito wi atii i palament nino en ni myero kong Acholi Kampala okong doki ni en ma megwa ni kadi bed olweny i kome nining wadwoko en pien wangeyo ni en aye twero Uganda. Obed ki lworo kit ma watye ka rubbe kwede. Kwir eni ka.